message mo frère Tola waɗuno ñanden on, ko yehi e fii Fuuta. Live mo waɗi ɗo ɗen ko feƴƴi ɗo kon, vraiment, c'est avec beaucoup de peine. Mi hiɗano arde ɗo ɗen yewta fii vraiment ko activiste jo ɗimmoojo an yalti wowli, tawa kadi koye mi arto e muɗum, mi yiɗa sifa ɗin yewtereeji. Je n'aime pas du tout. Vraiment, mais kono ɗo mi taw ko ma mi ara mi wowla. Je suis vraiment obligé de m'adresser à vous parce que yimɓe buy ari ko privé an. Donc, yewtereeji ɗin, il faut qu'on fasse très attention. Haray d'abord, mi salmini on on fow, mi landike siɗon e jam. Haray miɗo yaafino moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa ko wona seeɗa. Ko tawata fewndo ɗo de ni mi accitay hay tan an, hara ko fii yewtugol ɗo ɗen ko yehi e fii communauté. Parce que min pour moi, fewndo hannde ko Lagine fewndi ɗon, hina yewtugol fii communauté fewndi. Parce que mo bee non e façon compréhension mo jogii on. Mo bee e façon faamu no jogori non. Mais hannde Lagine ko fewndi ɗo, mi sikki tun takko pellet ko e otage wonɗen. Donc si tawi non leydi ino mari leƴƴi buy, wonɓe ton ɓen fow ƴettaama otage, na leñol gootol ƴetta otage. Ko leƴƴi ɗin fow ƴetta en otage. Hannde, ko Fulɓe Fuuta ɓe woni e sonjaade kon, ko ɗum Maninkaɓe woni e sonjaade. Ko ɗum Forestier ɓe woni e sonjaade. Ko ɗum Soosooɓe ɓe woni e sonjaade. C'est-à-dire ko Lagine fow ƴetta en otage. Donc min, hino sattani lan ko mi ara fewndo ɗo ɗen ni mi jooɗo e yewtugol fii communauté. Vraiment no sattani lan. Mais ɓay mi nani o message mo frère Tola waɗi, après tout ça kadi, mi yi kadi yimɓe ɓen kadi ko ari kon e an ko privé an, hakkille maɓɓe fow no soofondiri. C'est-à-dire El Hadj Baduru en, El Hadj Alseyni en, comment dire, Ousmane Gawal en, c'est-à-dire hiɓe hawtiti, ɓe joƴƴini, c'est-à-dire ɓe, kalifa général no joƴƴina d'une manière ko goɗɗo annda, c'est-à-dire janfoyaagal. Vraiment, min personnellement, c'est pas le moment. Mo bee no jogii droit wowlugol. Oya tuma, frère Tola, mi araali ɗo fii clashugol makko, parce que min, koko privé, mi faalano yen yewtu sifa ɗi yewtereeji. Mais kono, c'est-à-dire, mi yewti ko privé, mi ndaari, mi tawi vraiment, c'est que ko faalaɗaa yewtude kon, a yewtay. Gooto waawataa ma interdisude yewtugol ko yewtaa kon. Tu es libre de le dire aussi. Mais kono hannde en fewndaaki ko yalteten e réseaux sociaux e weƴƴitugol histoire ji Fuuta hakkundeeji meɗen. C'est pas juste. En duwaaka yaltugol wowla fii mawɓe men Fuuta, woni janfa, woni wonaa janfa. Moi, c'est pas mon problème. Mawɓe men ɓen Fuuta, hannde, nguu laamu ɗoo, si ɓe wernii ɓe ton ɗen, no woodi piiji goo ko ɓe waɗa, ɓe jogii droit wernugol ɓe. Mais no woodi haalaaji goo no ton ko ɓe ɗum ɓe woni ɓe duwaaka wowlude. Mais kono, si tawii a analyse moƴƴa, a taway kadi haala ko ɓe haali wo ko ɓe haali, ko leydi ndin fow ƴetta en otage. Hannde, fop ardiiɓe ɓen fow hannde, hay gooto suusataa wowlude ko faalaa kon. Ko yaa wowlu ko laamu ngun faalaa nande kon. Wonɓe ko leydi ɗen ɓen fop, ils sont pris en otage. Donc, si tawii non jooni hawri fewndo ɗo ɗen ni, fewndo ko tawata ni vraiment, yimɓe ɓen no nanngeede soke, yimɓe ɓen no wareede. Tawa enen activiste ɓe, enen yewtooɓe ko réseaux sociaux, alaa ko wowlen, sina jooɗagol yewtira ni ko fewti e fii mawɓe men ɓen. Vraiment, c'est dommage. C'est vraiment dommage. Min sago an nun, frère Tola, sifa ɗi yewtereeji ɗo, a arrêtayno quoi. Parce que a sikkay wondema a moƴƴinay woni. Mais koko bonnata kon ɓuri ɗuuɗude ko wonɗa moƴƴinde kon. Parce que les gens n'ont pas besoin de savoir ko hewtaali hay. Les gens n'ont pas besoin de savoir fewndo ɗo ɗen ni ko woni e janfondireede Fuuta, maa ko woni e ɗumanneede. Ko honɗum yimɓe ɓen sutii ko laamu Dumbuya ngun otage mo ƴetti jamaa on? Yimɓe no inneede no jonnaa mbuuɗi. Hino ombi hunduko mun no fanki. Mais ɓen kadi ɓe feeta, hiɓe anndi ɓe jonna mbuuɗi, fii yo ɓe fanku. Mais personne n'est d'accord. e ko Dumbuya woni e waɗde kon. Fewndo déjà Dadis Camara. Hombo woni anndaa ko Dadis woni, Sonkaali winndi, c'est le peuple. Ko peuple on woni mo e joƴƴinde. Ko peuple on woni mo e incarnude. Ko peuple on inni, ko ma o présento. Ko peuple on wi'i ɗum e ɗum. Iwtirnooɓe ɓaawo makko ɓen, ko honɗum woni yimɓe waɗaali démagogie wi autour de Dadis Camara? Ene, na wonnooɗo takko makko tigi itti mo? Na wonnooɗo takko makko tigi itti mo? Est-ce que enen fof en anndaa ɗo? Janfaaji awa ko innanoo Fuuta, Fuuta no joƴƴini, Fuuta faalaama joƴƴinde Dadis, ɓe waɗanii mo sadaka, ɓe ittanii mo ɗum ɗo, na'i waraama, Kubiya, mi anndaa honto e honto, ɓe faalaama, ko kamɓe joƴƴini Dadis, ko kamɓe woni joƴƴinde Dadis, Dadis yehii Labe, alaa haala ko haalaaka. Ene, ko mawɓe Fuuta ɓen yawnoo itti Dadis. Hinaa wonnooɗo takko makko tigi itti mo. Hein? C'est-à-dire, c'est pas normal, c'est pas normal yaltugol fewndo ɗo wowlira nii. Min mi innaali ko wowluɗaa kon ko goonga, mi innaali ko wowluɗaa kon naa goonga. Min, pour moi, c'est pas ça. C'est-à-dire, c'est le moment là, fewndo ɗo ɗen ni, yaltugol wowla sifa ɗii haalaaji ɗo e réseaux sociaux, c'est pas juste. C'est que hino woodi no yewtiree, sifa ɗii yewtereeji ɗo, hara ko nder, naa ko yaasi. Mi wowlii, mi wowlitike. Enen ɓee yewtooɓe wowla e o réseaux sociaux, ko il faut suɓen ko yewteten kon. Nous ne pouvons pas, c'est-à-dire, en waawataa fii hannde réseaux sociaux no woodi, yaltugol tun wowla kala ko faalaa, weƴƴita kala ko faalaa. Non. Min hannde no woodi piiji buy ko mi anndi, ko tawata ni si mi yalti ɗo mi wowli, ko ko bonnata kon ɓuri ɗuuɗude e di ko moƴƴinta kon. C'est pour cela je me tais, hinaa kulol. Min miɗo waawi wowlude ɓuri ko frère Tola wowli ɗo kon. Min miɗo suusi wowlugol ɓuri ko wowli ɗo kon. Miɗo suusi wowlugol baaba ko frère Tola wowli ɗo kon. Mais je ne peux pas me le permettre. Parce que ko ko bonnata kon ɓuri ɗuuɗude ko moƴƴinta kon. Il faut que yimɓe ɓen annda wondema on ne peut pas continuer à mélangugol hakkille jamaa on quoi. Jiiɓugol hakkunde yimɓe ɓen. Parce que c'est pas bon. Jooni, ko fii honɗum je ne suis pas d'accord? Ko fii honɗum mi weltora? On fow mooɗon hiɗon anndi. Min personnellement, ko Alhaji Ousmane Sallo Fata ko naadimmi e fii Tabital Pulaaku. Alhaji Ousmane Sallo Fata ko naadimmi e fii Tabital Pulaaku. Fii affaire wowlugol fii Fuuta Jaloo, fii affaire communauté men o, ko Alhaji Ousmane. Kan ɓe fuɗɗi, ɓay ɓe fuɗɗike ɗaɓɓitugol honno waawiten waɗirde jeunesse Tabital Pulaaku. Han? Honno jeunesse Tabital Pulaaku waɗirtee? C'est-à-dire, ɓay mi noddaama, Laaga noddi lan, haalani lan, o nelu Mes Bari, o noddan, haalani lan. Min, min fuɗɗi yewtude fii mum, min mi inni vraiment, je voudrais parler avec El Hadj Ousmane, annda effectivement, est-ce que c'est vrai, ko kamɓe tigi yamiri fii yo sukaaɓe ɓen waɗu jeunesse Tabital Pulaaku. Parce que min mi hiɗaa naatugol e conflit ji communautaire, je n'aime pas. Ok. Mi eti haa mi yewtidi e mawɓe ɓen. Alhaji en, Allah hinno. Yo Allah hinno ɓe, yaafoo ɓe, yaafoda ɓe e yaafaaɓe. Mais ɓe yewtimmi yewtere, mi ndaari mi tawi ɓee ɗoo hiɓe jogii souci fii no Fuuta changira. Hiɓe jogii souci fii no sukaaɓe Fuuta ɓen hettira hoore muuɗum. Tawi ko ɓe faalaa kon, sincèrement, ko moƴƴinangol en huunde, ko tawata ni sukaaɓe waaway ɓe wallitaade, kamɓe tigi hiɓe jogii ambition no waɗangol Fuuta ko ɓe meeɗaa waɗude. Alhaji Ousmane Sallo Fata ko tawi no jogii on ambition. Mais j'ai eu le courage soutenugol ɓe. Donc, candidature ji inna e préparé, ɗum ɗo ko on tumaati Ceerno Yaya, kañum e oya, Ceerno Ablaye Tano présenté. Yehi haa tawi oya accani oya. Min ɗum ɗon fof, je suis dans la plateforme, mais mi tawaaka e organise ɓe on, ɗuma ɗon. On électorat ɗon. On commission ɗo mi tawanooka e makko. Pourquoi? Hari j'avais pas le temps aussi. Tawi noon kadi jooni min, ko mi suivu. Si tawi waɗa, parce que fof e mum, hinaa fof waawata waɗidude. Yeru wonɓe ton ɓen ko ɓe waɗi wo, c'est-à-dire, si tawi hawri majorité on valide, on continue. Ce qui est sûr ko faalaɗen ko ardotooɗo jeunesse Fuuta on fof. Ko ɗum faalanoɗen. Musiɓɓe an, Alhaji Ousmane darani en ɗum ɗon. Yehi ɗo ɗen haa tawi ko frère Tola en kadi e frère Oumar Moutar en. Ko kamɓe kadi, menen men woniri à droite, kamɓe ɓe woniri à gauche. Ɗum ɗon kañum kadi addi on tumaati kadi conflit wi. Dara kadi o collège de Fouta Djalo, ɓe sage ɓe Fouta ɗo, innaaɓe wondema ko ɓee ɗo ɗen, comment dirais-je, woni hollitaaka, teddiniraaka no o kalifa général ɗo yaari non, no duwira non. Ko ɓee ɗo ɗen woni vraiment yaaral no haaniri. Ɓee ɗo ɗen dari inni Alhaji Ousmane Sallo Fatako. Ɓe waawataake taare nde ɓe hewtaali Fuuta. Suudu baaba udditataake, Alhaji Ousmane hewtoyaali Fuuta. Ɓe darani Alhaji Ousmane ko ndiyan hewtanta wuppoowo. C'est extraordinaire. Jooni groupe frère Tola en on, groupe Oumar Mouta, ɓe fof kadi ɓe dari, ɓe souteni mi inni on, les sages du Fouta. Ɓe souteni, c'est-à-dire, min mi sikka, bi min mi fuɗɗi anndude fii Fuuta Jaloo. Moi, je n'ai pas vu quelqu'un responsable, mawɗo Fuuta Jaloo, responsable ɓuri Alhaji Ousmane Salla Fatako. Moi, je n'ai pas vu d'abord. Min mi yalta o. Ko mi yii kadi ko ɓe daranii en fewndo Alpha Condé. Ɓe wakkili yo jawdi maɓɓe ndin fof perdu. Sabu honɗum? Sabu daranagol goonga. Min mi yaala e gooto waɗuɗo ɗum ɗon. Donc, si tawii non goɗɗo yeeyaay ɓe sifa ɗin duuɓi ɗon, hannde kadi tawi jooni ko faalaa woo ko ɓiɓɓe makko ɓen immoto. Hannde kadi mo anndi kanko on combat makko on lanni. Hannde kadi ko maa o wallito ɓiɓɓe sukaaɓe makko ɓen. Ɓe immii, ɓe ƴetti on engagement fii wallitagol en. Min mi yehi haa mi haccii ɗum ɗon. Mi yehi haa mi felliti ɓee ɗoo ko ɓe faalana en kon ko ko moƴƴi. On tigi dartii, wakkili, ko sabu ɗum mi wakkilori. Ok. Jooni si yehii non awa han Ceerno Yaayaa suɓaama. Ɓay haray ko innaa moodi ko mandat mo duuɓi 4. Hay si tawii hawrii awa hinaa no haaniri non, sabu mawɓe ɓen ko validi ɗum ɗon kon, ɓe accanee. Wonii mawɗo accanaaɗo, wonii mawɗo hoolaaɗo accanaaɗo. Mais ɗum ɗon waɗaali. Ko ɗoo, c'est-à-dire ko ɗoo ɗen, comment dirais-je, kamɓe groupe maɓɓe on, ɓe darii contre Alhaji Ousmane, c'est-à-dire ɓe tawti jamaa Fuuta on, ɓe inni wondema ko ma mawɓe ɓen yaha. Mawɓe ɓen, état eteteɗi fof, haa mawɓe ɓen hewtoy Fuuta. Mawɓe ɓen hewtoy Fuuta. Miijitee no mawɓe ɓen hewtirnoo Fuuta, avion. Hewta Fuuta, ɓe hewta Fuuta kadi, tawa kadi juste ko fii tun yo wonu ɓe hewtii Fuuta. Démagogie, magara wi alaa ko ɗum anndaa, mi innuma ɗum ɗon ɗen calculé ɗum. Ɓen mawɓe, ɓe mérituno jonniteede teddungal. Ɓe darike, ɓe gaynitanike en suudu baaba. Ko ɓe faalananoo en kon ko moolanaa. Jooni enen sukaaɓe ɓen, ko ɓe waɗannoo en kon, jeunesse Tabital Pulaaku. Fii meɗen. En jaɓaali nantondirde. En jaɓaali faamondirde. Ɓeya yehi droite, ɓeya yehi gauche. Ko honɗum hannde darotoɗen kadi, innen wondema non, ko Alhaji Badru en waɗi ɗo kon, c'est pas normal. Ko ɓe woni e état, ko ɓe woni e ɗuma, comment dirais-je, ko ɓe woni e manipulude kon, ɗum ɗon fof, c'est pas normal. Ko kamɓe, comment dirais-je, e Ousou Falima en fof woni e ɗumannaade ko ni en. Non, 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 mais c'est pas bien. C'est que enen tigi sukaaɓe ɓen, on est incapable de s'entendre. Ko honɗum wowleten fii mawɓe ɓen? Ko honɗum wowleten fii mawɓe ɓen? Si enen sukaaɓe ɓen, nous ne sommes pas capables de nous entendre. C'était très simple. Ceerno Yaya, si tawi hawri naa no wi faalirano ɗon non, o ɗumannori. Mais sabu Alhaji Ousmane, ko woni mawɗo hoolaaɗo kon, ko woni mawɗo daraniiɗo en kon, ɗum ɗon ɗen no wawnoo accude ko heddii kon yeeso, mandat mo duuɓi 4. Min ko honɗum haɗi mi yalta ɗo ɗen mi wowla quoi que ce soit? Parce que ko min miɗo tawa e dariiɓe haa ardini Ceerno Yaya. A waawataa ardinde goɗɗo, yiltitoɗaa ɓaawo, dampa on tigi. Kallita on tigi kadi. Ɗum ɗon, c'est pas joli. Ko hombo après mayde Alhaji Ousmane? Parce que fof hino anndi histoire, histoire no juuti. Min mi yiɗataa juutinde haa message ji ɗin, mi yiɗataa juutinde haa vidéo ji ɗin. Parce que no woodi buy ko mi waawata sifaade, mais mi yiɗaa rewde e piiji ɗin fof, ɓay haray onon kadi no woodi piiji goo ko humpiti ɗon. C'est-à-dire, mi waɗay briefing, tout simplement. Mais no woodi piiji buy ko mi anndi, ko mi waawataa kadi wowlude ɗo. Mais kono ko woni important kon, ko yen anndu ko woni important kon, ko ɗum joƴƴini lan ɗo. Ko yen anndu kadi, wata en jaɓu hay gooto jiiɓa en hakkille ɗen. C'est pas normal. Wata en jaɓu hay gooto bonnindira Fuuta ɓuri ko boni kon. Ko boni kon, ko ɗum mooɓitetee. Hinaa jiiɓugol kadi bonnita kadi ko boni kon. C'est pas normal. Moi, je ne suis pas d'accord. Haray non, fow no anndi ko honno Alhaji Ousmane ardori haa waɗana meetelol ngol, han ɓe joƴƴini Jeunesse Tabital Pulaagu, han après par la suite gere ko waɗi e ɗum kon, han no ɓe feƴƴiniri non, tout le monde est au courant, fof hino anndi. Haray musiɓɓe am, on accee hakke dey, hannde si live on juuti, on accee hakke, parce que welataa lan few. Mais il faut mi explique ɗo seeɗa. Jooni non, ko honno kanko frère Tola e frère Amadou Mouttaren, ko honno ɓe darorta après mayde Alhaji Ousmane nden? Ɓe daro, ɓe tambito Alhaji Alseyni. Ɓe daro à tous les niveaux. Ɓe daro à tous les niveaux. Ɓe joƴƴina Alhaji Alseyni. Menen, wondunooɓe Alhaji Ousmane, mi inni Jeunesse Tabital Pulaagu on, tawi Tabital Pulaagu national on ko Alhaji Ousmane joginoo. Menen men ƴetti Tabital Pulaagu Guinée on, men inni ko Alhaji Ousmane joginoo kon. Ɗum ɗon jooni, men ƴetti ɗum ɗon, men ƴetti kadi jeunesse on kadi. Coordination on men memaali. Jooni kamɓe foppi no anndunoo ko El Hadj Ibrahima Anatole, ko ɓen ɗon ɗen wonnoo ko duwanoo remplacude. Kamɓe wonnoo vice-président. Ko kamɓe duwanoo ƴettude coordination on. Ɓe dari contre Alhaji Ibrahima. Kamɓe ɗon ɗen, ɓe dari contre Alhaji Ibrahima, ɓe darani Alhaji Alseyni. Menen men darani Alhaji Ibrahima. Ko Alhaji Ibrahima yehi haa nder ton, yiltiti, men anndaa ko honɗum yilti ɓe. Men anndaa ko honɗum yilti Alhaji Ibrahima Anatole. Moi, personnellement, haa jooni mi anndaa ko honɗum yilti ɓe. Mi nanii haalaaji buy, ko honɗum yilti ɓe. Mais kono ɗum ɗon ɗen, c'est des rumeurs. Mais kono personnellement ko waɗi kon haa ɓe yiltiti, ɓe acciti fii remplacugol ngol, ɓe acciti few, ɗum ɗon ɗen mi anndaa. Mais kono ko kamɓe duwanoo henndaade coordination on. Jooni kamɓe non, frère Tola en, dariiɓe han Alhaji Alseyni Elsana, ɓe wallitike ɓe haa ɓen ɓe installama. Frère Mouttare ɓe fof ɓe wallitike ɓe. Jooni, si tawii affaire on yaaraali no haaniri non, mais haray hannde kadi min mi sikki, confusion waɗii ko sukaaɓe. Confusion jooni waɗii ko mawɓe. Jooni, c'est pas le moment argol jooɗoo ɗoo, nannga e wiigol, ɗum ɗoo no jiiɓaa, ɗum ɗoo no yarnaa woɓɓe, ɗum ɗoo ɗen no janfaa woɓɓe. C'est pas le moment. Déjà, il faut commencer par demander pardon. Parce que fow anndi Alhaji Ousmane Salla Fatako ko duwanooɓe daraneede. Ɗum ɗon fof anndi ɗum ɗon. Fof anndi Alhaji Ousmane Salla Fatako fewndo ɓe wuuri, ko ɓe faalananoo en kon ko ko moƴƴi. Mais min mi nanaali hay gooto no ara no lanndoo d'abord pardon fii ɗum ɗon. Min on personnellement, min e frère Tola min yewti laaɓi buy, mais kono haa hannde o innalla effectivement jaka ko mawɓe wonnoo etaade kon, jaka ko koogam, jaka ko kamɓe joginoo goonga. Mais ɗum ɗon déjà, il fallait commencer par là. Min, hinaa fii wondema min miɗo soutenir Alhaji Alseyni. Hinaa fii miɗo soutenir ɓe de mi woni e wowlirde ɗo. Min e Alhaji Alseyni, fus alaa hakkunde amen. Sinaa ko miɗo anndi tun ko kamɓe woni président coordination Fouta. Donc, ɓay non haray ko ɓe coordination Fouta, min ko mo mi Fouta, donc ko ɓe président am. Min mi soutenaa Alhaji Badru. Hinaa e innde Alhaji Badru mi woni e wolde ɗo. Ko kamɓe ɗon e Ousmane Gawa mi nani mo himo lima ɗon. Ɓen ɗon fof hinaa fii wondema miɗo soutenir ɓe. Mais kono min ko mi woni ari soutenugol ɗo, ko fii yo jamaa Fuuta on anndu, wanaa yen jaɓu jiiɓoo ɓuri ko jiiɓii kon. Ko ɗum addi lan ɗo. C'est pas juste. En doit ka jaɓude jamaa on, c'est-à-dire jiiɓondira ɓuri ko jiiɓii kon. Voilà. Si tawii mawɗo hoolaaɗo no doit ɗaɓɓeede Fuuta, hinaa nii ɗaɓɓirtee. C'est pas comme ça. Hinaa argol aybina ɓeeɗaa ɗen en plein public, fii wiigol ko ɗaɓɓugol mawɗo hoolaaɗo Fuuta. Collège des sages on, ko honɗum ɓen collège ɗon ɗen waɗi au temps de El Hadj Ousmane? Parce que haray ko mawɓe hoolaaɓe. Donc, il faut savoir que hino woodi trace ji d'abord, ɗi anndanɗaa hoore maa nii, ɗin trace ji c'est tellement récent, goɗɗo waawataa arde sota ɗin trace ji ɗon fow, ara cowto inna wondema, non ko ɓee ɗoo woni e janfaade, ko ɓe, hara non ko an tigi wonno wallude ɓen wonɓe e janfaade. Ɓen ɓe wiiɗaa no janfi, pardon. Donc, il faut d'abord revenir en arrière, demander pardon. Min, mi soutenuno ɓee ɗoo. C'est-à-dire, ɗum ɗon, foppi no anndi. Mais kono jaka, hinaa no mi sikkirnoo non. Jaka mo mi soutenanoo non, jaka hari no eɓɓi ko moƴƴi. Wowlaa kadi ko laaɓi. Parce que Alhaji Ousmane Salla Fatako, jusqu'à preuve du contraire, ko ɓe faalananoo Fuuta kon, ko polgal. Ko ɓe faalananoo jeunesse Fuuta on, ko polgal. Si tawno fow suivuno message maɓɓe on, si tawno fow suivuno eɓɓoore maɓɓe nden, haray no hannde Fuuta Jaloo no jogii jeunesse wonɗo soudé. Haray no hannde sukaaɓe Fuuta ɓen fof no wi'i ni. Mais hannde, argol ko réseaux sociaux, lansa sifa ɗi message ji ɗi wonɗaa lansude ɗoo. Ɗum ɗoo ɗen, ko ko bonnata kon ɓuri ɗuuɗude ko moƴƴinta kon. Min, ça, je te dis la vérité. En yewtay buy ko privé. Ko ɓay non miɗo anndi. Mi haɗii ma haa mi ronkii ko privé. Mais a jaɓataa, parce que ko fuɗɗii ko ko Mamaya. Mi inni o Mamaya ɗo, c'est pas la peine qu'on polémique là-dessus. On fof on yallan ɗo haa hannde la yalti ɗo ɗen, miɗo wowla fii coordination no invita Kankan, ko Mamaya. Hino woodi ko wowle Lagine hannde, hara naa fii affaire communauté. Hino woodi hannde ko duwanaɗen maaporde, Dumbuya no ƴetti en en otage, mawɓe men ɓen fof suusataa hay wowlude goonga, sabu otage mo wonɗen e mum on, ɗum ɗon fof maapinaa en. Ko jiiɓindirgol hakkundeeji meɗen kadi. Moi, je ne suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord. Fii wondema Alaji Badru, Alaji Alseyni, Ousmane Gawal, si tawi hawri ɓee ɗoo ɗen fof hiɓe faalaa hollude janfa, fii no ɓe jooɗora, fii no ɓe joƴƴinira Dumbuya, ɗum waawataa joƴƴinde Dumbuya. Mais est-ce que enen, en jaraa hiɗen raconta ɗo hay histoire ji feƴƴuɗi en 58 ma ado 58, maa ko feƴƴuno Fugumba, maa ko feƴƴuno fewndo honno maamaati men? Jaraa ɗum no raconté. C'est que actuellement, le monde actuel ne permettra pas yo Dumbuya waɗu ko waɗi ɗo kon fof, o jooɗo e hoore meɗen. C'est que hannde hay enen Gineeɓe ɓen, ombuɗen hunduko men fanki, farñitere iwa e to soofina mo. Ko farñitere iwata to ara soofina mo. Hara enen Gineeɓe ɓen. On accay hakke, musiɓɓe an. Si mi towni hito kon, je m'excuse. Mais c'est pas normal. C'est pas juste. Yo yimɓe ɓen ƴettu, waɗa yimɓe Fuuta Jaloo fof janfunteeɓe, waɗa ɓe, c'est-à-dire des manipulateurs, ardina ɓen. Goɗɗo si tawi o ardinaama, min je ne suis pas d'accord avec Alaji Badru, par exemple, sur quoi? Fewndo ɓeyngu Mamadi Doumbouya yehi ton. Mi yaltuno mi wowli. Ko honɗum mi wowlani? Ko ko ɓe inni wondema ɓee ɗoo ɗen ko yurmeteeɓe en, ɓee ɗoo ko faalaaɓe en wallude, faalaaɓe wallude handicapé, faalaaɓe waɗa ɗo, wi, c'est pas vrai. Mi yalti mi wowli. Wiimi ɗum ɗon ɗen, non. Ɗi message ji ɗo waton wowlude. Du moment que ɓe yaltude ɓe wara yimɓe ɓen, waton innu hiɓe yurme en. Ɗum ɗon mi wowli. Ça, c'est des critiques qu'on peut faire, fii wata ɓe exagère. Parce que hiɗen anndi ɓe ƴetta en otage. Hiɓe ƴetta en otage. Min o mo yi'uɗon ɗo. C'est-à-dire, il y a beaucoup de choses ko anndaɗaa ɗum no feƴƴude ton. Hilan anndi yimɓe ɓen, hinaa fii wondema yimɓe ɓen anndaa e ko woni. Mais les gens sont pris en otage. Donc, ko honɗum wawɗen? Ko sensibilisugol ɓe fii yo ɓe suɓu ko ɓe wowla, ɓe suɓa ko ɓe waɗa. Enen ko en sensibilisu ɓe. Hiɗen anndi ɓe jonnete moyen ji, ɓe fodete, ɓe waɗante décret ji, ɓe waɗante piiji ɗin fof fii honɗum? Fii soutenugol. Mais kono ɓay déjà Allah waɗi enen, fewndo Dadis Camara, on était là, hari déjà hiɗen anndi ko fewndi. Hay fewndo Sékou Touré hiɗen anndi ko fewndi. Hinaa fii feere fewndo Dadis. Ça, c'est tellement récent. Ko honɗum woni Dadis waɗaaka? Ko honɗum woni yimɓe waɗaali démagogie fii Dadis? Ko honɗum woni yimɓe ittaali sadaka, waɗi janngi, waɗi piiji? Ko fii, est-ce que laatike, est-ce que Dadis Camara kontinno laamu ngu? Alpha Condé, ɓayru jamaa Lagine on woodi une partie. ɗowtuɓe mo fii waɗugol référendum, jiiɓa, waɗa troisième mandat. Woɓɓe kadi darii inni ɗum waɗataa. Ko honɗum waɗi? Hinaa yawno haa o forsi, l'armée ɗen fof walli mo, force de l'ordre fof walli mo, ɓe joƴƴini mo. Kono salinooɓe ɓen inni ɗum waɗataa, naa ɓe continue combat maɓɓe on, ɓe inni waɗataa. Est-ce que goɗɗo addoyi rebelle la Guinée? Est-ce que goɗɗo naadi rébellion la Guinée? Est-ce que Alpha Condé iwaano? Ko hombo kadi itti mo? Naa wonɗo takko makko. Donc, hombo ittuno Dadis Camara? Naa wonɗo takko makko. Ene ko hombo itti Alpha Condé? Naa wonnooɓe takko makko. Est-ce que ko siɓɓe, est-ce que ko, c'est-à-dire, est-ce que ko leñol goo hay itti mo? Naa leñol makko tigi itti mo? Yimɓe ɓe o darii, ɓe o protégé han njanɗi, ko ɓen tigi itti mo. C'est-à-dire, ko il faut jamaa on annda d'abord, o politique hinaa haine. Il faut yalten e affaire haine, c'est-à-dire Maninkaaɓe ɓen no waɗnoo Fulɓe ɓen, ko il faut ɗum ɗon ɗen anndee ɗum ɗon, ko maa yottee, ko maa yalten e ɗaynindiro, c'est-à-dire Pullo e Maninka hiɗindirtaa aduna, Soso e Pullo no jogii problème, maa Forestier e Maninka no jogii problème. Mi inni e yaltay e ɗum. Min personnellement, mon combat n'est pas pour l'ethnocentrisme. Min hinaa mi communautaire. Few, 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 few. Min mi haajaaka e affaire leƴƴi, leƴƴi. Parce que hilan anndi naa ɗum woni problème men o. Si tawno ko ɗum wonnoo problème men o, kala leñol laaminoo hannde kadi ngol iwataa ɗo. Seedee naa ɗum woni problème men on. Leñol Soso iwi, leñol Maninka iwi, leñol Soso ari. Leñol Soso iwi, leñol Maninka ari. Leñol Forestier ari. Leñol Forestier iwi, leñol Maninka ari. Ko onon wonɓe e wiide Pullo kan laamotaako, min sa min miɗo jiɓiya e honno miijorton. Moi, je me demande comment vous réfléchissez, comment vous parlez. Est-ce que ko on Allah? Donc, ɓay tun jooni Pullo laamaaki taw, Pullo heɓii no ɓuri laamu. Parce que kala laamotooɗo la Guinée ko Pullo joƴƴinta mo. Pullo on ko kanko woni faalaaka taw laamaade. Moi, je vous assure que Pullo on woni faalaaka taw laamaade. Ndaaru, nde hewti ko tawata ni Fulɓe ɓen no duwa waɗude ni wo jogondira wo, ɓeya no yaarde droite, ɓeya yaara gauche. Ko ɗum ɗo woni gila 58 haa hannde. Ko Fulɓe ɓen woni, ɓe wonaali prêt taw fii laamagol, ɓe faalaaka. Ko kamɓe non arooɓe daroo critique ɓen, wowla ɓen, ko kamɓe tigi ɓe woni, ɓe wonaali prêt taw fii yo Pullo laamu. Parce que si tawii fow wonii prêt fii yo Pullo laamu, wallahi billahi, hinaa jooɗagol ɗo e jiiɓindirgol hakkunde Fuuta, hinaa ɗum woni débat. Ça, c'est pas un débat. C'est pour cela que je dis, c'est avec beaucoup de peine j'en parle. Je ne suis pas d'accord aujourd'hui, je ne serai pas d'accord demain, je ne serai pas d'accord après-demain. Parce que c'est pas juste. Si goɗɗo si e haa woni un activiste, tawa hannde kadi o yewta e jamaa on jentitoo mo, himo duwa suɓude ko o yewtata kon. O suusaa reedu ɓuri fow. Min yewtooɓe ɗo ɓe ko réseaux sociaux ɓen fow, miɗo waawi on wiide, hay gooto suusaa reedu ɓuri mi min. Min miɗo waawi wowlude baaba ko ɓe waawi wowlude kon. Miɗo suusi wowlugol baaba ko ɓe woni e wowlude kon. Mais piiji buy mi fankay parce que miɗo anndi hinaa ko, c'est-à-dire hin moƴƴinta. Ko ko bonnata kon ɓurata ɗuuɗude edi ko moƴƴinta kon. Ko ɗum waɗi si mi fanka ɗum ɗon. Fewndo ɗo ɗen ni wi'ugol wondema Fuuta Jaloo affaire ko feƴƴi ɗon kon hinaa jam, ko hombo e hombo mi yewtidi fii anndugol est-ce que yimɓe ɓen no doit wonde tranquille ɗen baŋŋe ɗon ma non, ɗum ɗo mi wowlataa. Mais min ko mi anndi tun, wata gooto jiiɓu hakkille mon ɗen. Wonee tranquille. Fuuta Jaloo, si tawii moƴƴitay, si tawii moƴƴay, hinaa jooɗagol ko réseaux sociaux e aybingol mawɓe ɓen. Ça ne va rien régler. Ko mi inni, wano message ji, par exemple, ɗi El Hadj Kabir wowlata ɗin. Wano ñanden ko ɓe yalti, ɓe huɗi Fulɓe Fuuta ɓen. Ɓe huɗi Fulɓe Fuuta yaltuɓe. Inni Allah yarlini faatunde Sadiba Kulibali. Alhaji Kabir kañum kadi yalti, huɗi Fulɓe ɓen. Huɗi kala yaafiniiɗo. Min ko sifa ɗum fof woni, je ne suis pas d'accord. C'est-à-dire, si tawi hawri yehi a woni neɗɗo jentitaaɗo, neɗɗo hoolaaɗo, neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma ni, hiɗa ardi mojobere ko wiyetee pulaagu, Hiɗa doit suɓude ko wowla. Hay sa ardanooki mojobere nden, a woni activiste jo jentitaaɗo, yewtoowo yimɓe ɓen jentito, saakita yewtereeji ɗin. A dowaaka daragol yewta sifa nde yewtere nde Alhaji Kabiru yewti. C'est pas juste. Mi wowli ɗum ko privé, mi wowli ɗum ko birooji, mi wowli ɗum partout. Mi wowli ɗum partout. Fii yo accu. Parce que c'est pas normal. Si goɗɗo no faala yarlinde goɗɗo faatunde, o Guinéenjo, hay si tawi hawri mo wari 100, c'est pas son problème. C'est pas son problème. Mi inni on, politique hina en. O ko wi'uɗon ɗo, sikkuɗon wondema affaire ethnocentrisme ko ɗum jogiɗen problème. On n'a pas ce problème-là. On n'a pas ce problème-là. Wi'mi on, problème ethnocentrisme na ɗum jogiɗen de. Ko système mo anndanɗaa hoore maa ni, ko kala laamiiɗo no etaade no wurnitira on système ɗon. On système ɗon non, hay neene gootooɓe mon no ton. Baaba gootooɓe mon no ton. C'est que ko Lagine jogii on système ɗon, leƴƴi ɗin fof no nder ton. Hannde, hannde, si tawii hawri hara ko problème ethnocentrisme joginoɗen, mi innayno on Pullo Fuuta on laamike hara. Arayno c'est 100% en laamike. Si tawno ko problème ethnie joginoɗen, mais est-ce que hino darno ɗo ko waɗen ɗo débat, yewten ɗo Sonko, waɗen kam? Non. Premier ministre on ko Pullo. Porte-parole du gouvernement on ko Pullo. Ministre de la sécurité on ko Pullo. Jooni, hino anndaa kadi hinaa e kan gooto ɓe woni. No anndaa oɗa no jogii, premier ministre no jogino parti mum. No anndaa oɗa, jooni si tawno ko problème ethnie joginoɗen, na haray no hannde kadi ko enen jogii laamu ngu. Est-ce que en jottono ɗo e wi'ugol non, non, non? Haray no ko ɓay haray ko affaire ethnie, en innayno tun Bawuri, awa ɓay haray fof mum hiɗen anndi si yahaama élection, ko hombo wonata premier ko élection ji. Fewndo ɗo ko hombo dari, parti hombo dari ɓuri parti UFDG ko Pullo ardii ɗon. Si mi inni on na problème ethnie jogiɗen, yo henan on. Si ko problème ethnie non, hiɗen jogii hannde Fulɓe wonɓe ko gouvernement, wawɓe daragol hara ɓe wujjaali de. Ɓe darano goonga on. Élection ji organisé. Mo peuple de Guinée on votani on ɓe inna ko on ƴettata laamu ngu. C'est-à-dire, poste ji maɓɓe ɗin no permetti ɓe daragol haa goonga on ñiiɓa, haa alternance on waɗa, haa démocratie on fuɗɗo. Mais si mi yii yimɓe ɓen no ara no inna ko affaire leƴƴi, enen e ɓe en yiɗindirta aduna. Ndikka so en innuno en yiɗindirta awa. Ndikka so en innuno hiɗen jiiɓindirde hakkunde meɗen. Ndikka so en innuno hiɗen yawondirde hakkundeeji meɗen. Mais ɓeya hay fus ɓe waɗa. Onon kadi innooɓe wondema toujours Sellu ko Fulɓe ɓen votanta mo ko nen na goonga. Wi'ooɓe kadi Sellu, Foore daranaaki mo, Haute Guinée daranaaki mo, Basse-Côte daranaaki mo. Haa hannde manifestation waɗaali ton fisa. Non, hiɗa waawi votande Sellu, hiɗa waawi daranaade Sellu, hara ko a Sosojo, ko a Maninka, hara a yaltaali manifestation. Hiɗa waawi wonde Pullo, daranoɗaa Sellu, hara haa hannde a yahaali manifestation. Mais hara ko Sellu wonanɗaa. Mais non, a yahataa gere. Mais si yehi jooni ko urne votugol, hombo hooliɗaa Lagine mo faalɗaa e laamu o? Ko Sellu waɗanta. Mais non a yahataa ko gere waɗata. Awa ɓen yimɓe kadi no woodi. Awa ko yo on anndu, ɓee ɓe yi'oton ɗoo ɗen, buy no woodi, fankuɓe, hara ko Maninkaaɓe, maa hara ko Soosooɓe, maa hara ko Foresiyeeɓe, hara alaa ɓurɗo ɓe hiɗude Sellu. Hara alaa ɓurɗo ɓe hiɗude, parce que kamɓe tigi hiɓe anndi Sellu ko solution Lagine. Mais ko fii honɗun hatta ɓe woola? Ko parce que hiɓe wondi e yimɓe maɓɓe ɓe yiɗataa ɓen nana ko ɓe woolata Sellu kon. Ɓe yiɗataa ɓen annda ko ɓe darani Sellu kon, ko ɓe yiɗi Sellu kon. Parce que haray ɓee to hino e oya kan, kamɓe ɓe oya kan. Mais kono alaa problème. Min, par exemple, baaben an ko mo RPG non. Ko ɓe RPG, baaben an ko RPG wonanno. Min mi wonani UFDG. On n'a pas de problème. Yimɓe ɓe amen ɓen Timbi Madina fof no anndi baaben an ko RPG non. Mais min ko mo mi UFDG. Mais où est le problème? Ɓay yehi han ɓe changi référendum on. RPG darike inni ko ma change no. Ko on tumati mi noddi baabe ngam mi inni gilande ma ɗo non. Ko e bonnugol leydi ndi wonɗon, parce que on faalama huɓɓude leydi ndi. Min mi gilande ma ɗo, si tawi jooni hawri non jooni ko en yewtindiran haqiiqa on, jooni yalte e o parti ɗo. Parce que gilande ma ɗo hannde kadi na politique wonɗon, gilande ma ɗo ko fii sunnugol leydi ndi wonɗon. C'est comme ça je lui ai dit. Donc c'est le moment maintenant de se retirer, parce que c'est ça la vérité. Hari law nun koye politique wona. Premier mandat, deuxième mandat, jooni yehi non jooni haa en yalti e fii ɗum ɗon. Sariya woodunooɗo jooni kadi on jiiɓitay mo woni fii no ardoron kadi. Jooni ko sunnugol leydi ndi. Donc, mais kono wiigol jooni haray fii oɗaɗen ko mo parti kaarijo. E jooni haray mi, woɓɓe mi nanay no sikka, woɓɓe haray no inna ɗo ɗen. Min sago an nun hara, parti go alano, ma hara toujours koye fof woni UFDG. Non, baaben an tigi a waɗi ko RPG. Fii onon ɓe anndaa ɓe. Mais kono min, ko mi woni ɗon, ko ɗon mi woni. Hinaa fii haray baaben an no tawti to, jooni haray ko maa mi yaha mi tawta ɓe ton. Awa ko non duwa yaarude kadi. Awa haray min ko mi innata jamaa on, ko wata gooto jiiɓu hakkille men ɗen. Wata gooto kadi naatu e domaine ethnie on. Wiigol wondema goɗɗo laamortaako, c'est-à-dire, la Guinée ɗo ɗen, hara hinaa rébellion naada la Guinée, hara na fellindira la Guinée. Mi yaltini on e kan. Buy innay lan ɗo wondema hiɓe monanii lan sabu ɗum ɗon. Mais monanee lan. On anndi ko fii honɗum? Ko parce que mo bee meɗen no jogii compréhension mum, mo bee men no jogii no faamiri, min ko mi faami kon. Ko mi faami kon. Sellu no faalaa laamorde la Guinée non, min ko non mi faalira. Si tawii non hannde goɗɗo no woni contre no Sellu woniri non, hinaa suuɗagol. Congrès no fewndii, no fokkitaa. Ɗaɓɓee kandidaajo mon on aron, maa kandidaajo mon on yo immo, innon jooni ko oo ɗoo onon ɓurani on Sellu. Mais y a pas de problème, y a des élections, ko congrès, si on ɗon gañike, hannde kadi ko on ɗon ardotoo UFDG. Mais jaraa hino ɗum manne jeega fii Sellu ko feƴƴi ɗum. Jooni, ardinaa goɗɗo haa gasa, kallitaa mo. Kala ko o wowli innanaa ɗum. On anndi ɗum moƴƴaa? Hiɗa jogii possibilité no ittiraa mo. Haɗi ittaa mo. Si tawii no majorité on ko kanko wonani, tawtaa majorité on. Mais ko ɗum ɗoo woni lekki haala. Ko ɗum woni démocratie. Accaa kadi, han ñande hewti fewndo foolindiro, ara inna hannde kadi a tawta. Si tawii on ɓurii ɗuuɗude, itton mo. Mais si on ɓuraa ɗuuɗude, ko maa muññoɗaa, maa changea parti, yaha nokku goo. Mais a waawataa wonde e parti. Majorité on lammina goɗɗo, hooloo goɗɗo, an iwtira ɓaawo, an minorité on, inna non, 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 min mi wonaa d'accord e mon. C'est-à-dire que an tigi, a anndaa e ko wonɗaa wowlude kon. Parce que ko duwaɗaa waɗde, si a wonaa d'accord few, a waawataa tawtude majorité parti maa on, ko ɗa duwa démissionnude yaha e parti goo. Acciraa ni démagogie, acciraa ni polémique. Hannde, ɓe wonaa d'accord no Sellu woni e yaade no fof, Emba Moodi on raɓɓinɗinii miijo. Embale no raɓɓiɗi ko heddanii Sellu Dalen kon honno? Embale hiɗo wawnoo muññaade tun haa ɗum ɗo feƴƴa honno? Si ɗuuɗii haa ko duuɓi 5. Ko heddanii Sellu kon. Si tawii o laamaaki. Si ɗuuɗii haa ko duuɓi 5. Ene, onon e nder o duuɓi 5 ɗo. Si ɗuuɗii haa wiimi haa, si ɗuuɗii haa. Feƴƴataa ɗo. Onon on waawataa jogitaade baaba ko jogitinoɗon ɗon. Innon jooni ɓay kanko ko vision makko on. Jokkiron mo vision makko on, sabu ko majorité on jokkiri mo vision makko on. So échoui, mais lanni, c'est pas la fin du monde. Haray déjà ɓurti kadi suudude aroyoowo on, parce que o arata o tawa ko lanci, o taway ko muuɓi. On tumaati non, en yi'ii façon no Sellu ardi non. En yi'ii façon no échouiri non. Aroyoowo wo, heɓoyoowo majorité wo, ko waɗoyoowo contraire ko Sellu waɗi kon. Emba ɗum ko facile honno? Mais ko honɗum haɗi yimɓe ɓen heɓa on compréhension? Ko honɗum haɗi yimɓe ɓen faamira non? Acca jiiɓugol hoore mum. Parce que ko ɗum woni jiiɓugol hoore mum. Donc, musiɓɓe an, ko yewtetee kon lannataa. Sago an, yewtereeji ɗin juutataa haa. Hannde non nde juuti, mais kono on yaafoto. Haray ko addimmi ɗoo, ko anndingol en vraiment. Fewndo ɗoo nii, Tabital Pulaagu o, coordination o, hinaa fewndo jooɗagol e jippirgol fii ɗum. Hiɗen ƴetta en otage. Mi naali en lancu mojobe men ɗen. Kono ko yen jogoɗe, respectindiren, muññondiren, yarlondiren, yaafondiren, han beteke itten ɗii bandiiji ɗoo e hoore meɗen. Parce que sen jurondirii, en waawataa fus. Hannde ko ko yoton no eɓɓa Lagine piiji buy, buy, buy. Si Dumbuya tappaama jooni, janfaaji ko eɓɓanoo kon fof maayi. Ñande fini weeti wo, ñande fini weeti wo, Dumbuya no waawaa liɓeede. Awa kon ko yeɓɓaa janfawi fow, ko nden hoore ɗon si wiyaama pan, c'est fini. Te hannde, hay mo hoolaaki Alla, hara ko mo hoolaaki Alla, no anndi njaggu, dictature, wargol yimɓe, ɓe waɗa fuy, sokugol yimɓe, ɓe waɗa fuy, jiiɓugol emploi ji yimɓe ɓen, naada yimɓe chômage, famille ji buy, wiimi on, angal courant, angal ndiyan, ɗii hakkeeji ɗoo fow, hannde, ce hakke hari goɗɗo noddii lan. Hannde Lagine, ñanden ko ɗoo goɗɗo noddi lan woo, ko e, manda si ko e magasin ɓe woni, ɓe addanaa soƴƴaari ko ɓe buy, ɓe addanaa soƴƴaari, soƴƴaari ndin joƴƴinaa ɗon, ko ɗon goɗɗo ari wujji soƴƴaari ndin yehi. Soƴƴaari maɓɓe ndin ko ɓe soƴƴirta kon ɗum wujjaa. C'est-à-dire, c'est du jamais, c'est-à-dire ko piiji ko nanata kon fewndo ko feƴƴata ko men kon. C'est incroyable. Yo taw hara jooni yehi haa tawi hay affaire ñaametee jooni woni problème ko meɗen. Hara enen yimɓe meɗen kelɗuɓe, gasooɓe yewtude jamaa on ko nanata, gasooɓe mobilisude jamaa on fow, hara ko jooɗagol e jurondirgol hakkundeeji meɗen. Hinaa sukaaɓe ɓen feppi, hinaa mawɓe ɓen feppi. Hannde ko honɗum duwanoo Lagine? Ko kala jaltaynooɗo wowla ko réseaux sociaux. Mi nodditiino ɗoo fow. Mi nodditiino kala wowlaynooɗo e réseaux sociaux. Fii yo men waawu wonde bloc, men wallitoo Lagine. Hara nayi men bonnan Lagine. Men yewta jamaa on ko jamaa on nanata. Men daranoo ko men haani daranaade kon. Mi nodditii ɗoo, jamaa on nootaaki lan. Mi innii ɓe, yo ɓe yaltin haine, yo ɓe yaltin affaire ethnie, politique, hinaa ɗum, ɗum naa politique non. Wiigol wondema, woɓɓe ko critique ɗoo, wano ko Cellou Dalein Diallo tori yarluyee, wano Sadiba Coulibaly, woɓɓe yinni ɗum, woɓɓe dari yenni ɗum, huɗi. Mais ça, c'est pas bien. C'est pas bien. Min miɗo weltanii président Cellou Dalein Diallo. Min ko sifa o mi faalaa yo laamo leydi an ndin. Ko sifa o mi faalaa yo laamo leydi an ndin. Ko sifa neɗɗo o wi'oowo wondema o yiɗaa ƴawgol e fureeji fii yaw ko palais. Min ko sifa o welatammi yo laamo leydi an ndin. Hannde, no woodi no Cellou Dalein laamorta ɗoo, Lagine en yaltataa e problème. Haray en innayno janngo kadi en innoyay ndikka si Cellou Dalein laamanooki jaka. Si tawii Cellou Dalein janngike ko yanngii ɗoo ko fof laamike, tawi kadi ko en innu jaka ndikka si o yannganooki, jaka ndikka si o laamanooki, haray woni échec monumental. Si Cellou Dalein laamotaako, ɗum yo taw hara ko Alla hoddirani mo ɗum. Mais hara naa enen faalanaa mo anngal laamu. Yo taw hara ko e Alla iwri, mais naa e meɗen. Enen ko wawɗen waɗde kon, ko ɗum duwaɗen waɗude fii yo laamu. Parce que o hollii en ko responsable. O hollii en mo yiɗi leydi ndin. O hollii en kadi o faalaaka laamagol fii yottondiro. Accen suɓen mo ardinen Lagine. Accen suɓen neɗɗo hatonginɗo, mo Lagine leydi men ndin hatongini, mo jamaa Lagine on hatongini. Waten ƴettu n'importe qui halfinen ndi leydi. Fewndo ɗo leydi men ndin no woni en otage. Mottondiren, mobilise ɗen, yewten fii no yaltiren e otage. Tertoɗen dampindiro, duñindiro, aybindiro, yennindiro. Nafataa en hay fuy. Awa haray, ko ɗo mi woni e liɓude yewtere nden. Blogueur ɓe ɓen, activiste ɓe ɓen, en fow meɗen, mi torike en, mooɓondiren, mooɓondiren en fow, wallindiren en fow, fii en waawu nafude leydi men ndin. Enen blogueur ɓe ɓen tun, activiste ɓe ɓen, hara en wawno wonde huunde wootere, wondiɗen bloc gooto, enen ɗon tun hiɗen wawno liɓude Dumbuya. Mais si tawii ɓe a yaari droite, ɓe a no yaarde gauche. A anndataa hay gooto ko honɗum woni e cippirande. C'est que woɓɓe no wiiti neutre, mais en fin de compte, neutralité maɓɓe on bonnanay en, jiiɓay en. C'est-à-dire moƴƴaa quoi, à un moment donné, neutralité on no doit accude. Min miɗo faala gilande ma ɗo, si Allah newnani en, en yalti e otage ɗo, élection ji fokkitaama. Si tawi en yalti e ɗum ɗo, élection fokkitaama. Hannde kadi, mo bee yo suɓu ko kan hombo woni. Mo bee yo jama fof anndu mo bee ko hombo wonani. Moi, c'est ça que je veux. Si tawi ko RPG wonɗa, yo fof anndu ko RPG wonɗa. Si ko UFR, yo fof anndu ko UFR. Si ko UFDG, yo fof anndu ko UFDG. Mais mo bee yo darano quoi, parce que il faut ndaaren no démocratie arda e, parce que sinaa ɗum haray moƴƴaa quoi. Donc haray mi acciri ni yewtere nden, haray ɓayna fi yewtere gasay. Haray miɗo toro on yon saakitu moƴƴa yewtere nden. Haray mi arti e meɗen, si Allah on jaɓi sago an, mi yewtitata sifa nde yewtere ɗo. Min sago an, yewtugol fii affaire communauté, yewtugol fii affaire classe ndiro, min mi tawaaka e ɗum. Moi, je suis pas dedans. Ko ɓay men yewti ko privé, haa mi ndaari, mi tawi mi ronku. Yewtereeji ɗin no yaltude, no yawde, no yawde, no jiiɓude hakkille yimɓe ɓen, yimɓe ɓen no arde ko privé an. Je suis obligé de venir anndina jamaa on. Na débat. Ta gooto tewto sifa ɗi yewtereeji. Waten jiiɓu Fuuta, waten bonnu Fuuta, waten bonondir. Ko moƴƴaa kon hiɗen waawi moƴƴinde ko yimɓe marɓe hakkil, marɓe faamu. Donc, tout va se régler, inchallah.